Sini kami omongka sini kami kila kesok parani omono nai thoyata para sitrawo aborjona rok sapkhaijia ang tabok thik basama thayo kaisano obo tamunai mat ni mano ba nok ni mano obo kaisa krosa ni jaga obo jaga ni tongkho nok khali or jaga nok tangbai kangkele je or ni parani borok busar no kai khangke jaga sikari or jaga nok khangke busar no kai khangke or jaga ma yang or no yang ni borok bu or no mai sungnai ai ni borok bu or mai sungnai or joto kisu mai charnai mai sungnai o marono abo kari khangke tei jaga kari ka nokla rok sikari ai ngusin nok yang di i gaman cycle sini lenglang ma kami kila amsayo kaisa lenglang ma kami hni kaisa tong para bumung aroni borok bai jeng kok thaisa thaini salai nalena tabok ta jehetu bisi ketal kipili phaika ba bini bukhala ketu kipil amno tayo na jeng bobai kisa koklam ingan thik ani sorasari ganawon bajajak kaki happy new year hai breba bisi ketal jibai au hambai channel no hambai Tirti TV channel Tirti TV bisi ketal do kipil phaika ni bukhala kipil mara to 2024 ta bosor ketal thai mani au bus kango kaham rok deklai manos re sarong ma khlai leni ta kipil na bagai bisi kesam to reikha bisi kesamo je to lai thangja ta han bisi ketal sok phala hamba ta teisa kaham deklai mano bonon jerasta ma khlai aha sinti pratharo bisi ketal tam bisi ketal palai bisi ketal kaibisek palai jangba janja kabang ma janja bas amotong ya deba jati de jarjaba amorok palayo toma posis tara kristano palai mani christmas deng abo bisi ketal bo bisi ketal na kabang man palayo so sabai malia kata box thangbai kha tai tiring bisi palayo na abo bisi ketal tiring bisi ketal na sini amo baca sini ko borok oke abo palayo na hepeng bisi ketal happy new year oke kai tham palai jago na kai tham palai jago chin poro new year ba oke hangrai ke bisi ketal rom jaya de bo bisi ketal no jable 25 December bosor ketal bo bro jago 25 December position Christmas mani oke abo bisi ketal rom jago na oke tiring bisi ketal abo bisi ketal jago rom jago oke tekai sangke hangrai rom jago na bisi ketal hemble bosor ketal no rom jago amo ya deba bobu bosor poila bosor ketal Christmas hangrai ro ke kathar ke toirok to kolayo ai sira suddo ke tong laita sini hindu dormo kini bisi kecam lai thangkha bisi ketal kipili phaika nin bukha kipil marok tongo thaiman khang tak upcoming youth ba next generation ba jubok jubati rok no nin tam koimung tongnai boroni je ব্যবহার kaham khanin bagai boroni thinangon nang tam message tong ani message ke hai tak next generation dong ni sarai dong no ke ma saklayo kaham ke pore di uma wo phani kong na oi tong di nge te drugs rok sama rong no bahai na kom khlai bai ta sa bai si hai si bahai rong no sarai rong no ma bu phau guardian batai sa guide kaham nang nai ta klaya nang na ke bo sano batai sa pore wani rengro wani bahai no ma nai ni ta ma pharok hai nge sarai rok bahai na ni jen bobi shot next generation ni bangai isa wan sok nai ta oke kok to salai paikha asuk sungli ya
Nini bumung to sengya ko. Kami bung sing misau. Nini bumung nini bumung kit. Kan tangan sa nongan Islam phaiwo. Nini bumung kit saya ko sini ka lokorono. An parang ke leng lama kami kila. Nini sini mong berasa. An ke jina Dewi Jomatia. Dah, nggak hambai kaki no. Sampai